أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما والحقنا بالصالحين. ومن تشعبت به الهموم في أودية الدنيا فلا يبالي الله في أي واد أهلكه منها. فهذا شأن المنهمكين في أشغال الدنيا. Dan jika melewati dengannya kesibukan akan kadar darurat, niscaya banyaklah segala kesibukan dan menyuruh sebahagian kepada sebahagian, dan bersambung-sambunglah kepada tiada batas akhir. Maka bercabang-cabanglah dengannya segala himmah. Dan siapa yang bercabang-cabang dengannya oleh segala himmah pada segala alur-alur dunia, maka tidak peduli oleh Allah pada barang mana alur membinasa ia Allah akannya daripadanya dunia. Jadi, siapa pun apabila himmah, keinginan, semangat geuhnyan di luar kadar darurah, timoh ambisi keu di luar kadar darurah. Nyan watée ka lewat lagée nyan, akhir jih terjerumus keu bermacam kesibukan nyang mandum-mandum kon ata darurah. Karena dasar phon ilée kon ata darurah. Kesibukan nyang untuk kon darurah juga hana darurat ata nyan. Meulaloe teuk ngon atra nyan, meucabeueng-cabeueng, meusambong-sambong, meusambong-sambong. Saboh kesibukan payah tamong 10 boh, tiep saboh kali 10, tiep saboh kali 10. Meucabeueng-cabeueng teuk. Nyoe masalah, nyoe masalah, jih masalah. Até tapeugah seluruh masalah nyan hana merupakan nilai kebaikan yang menjadi amal akhirat. Nyan ka di luar kadar darurah. Apabila jih menjadi amal kebaikan bagi akhirat, nyan kebutuhan akhirat, nyan ka darurat. Tapi nyoe kon, hana kaitan ngon akhirat. Malah hancur akhirat ngon ata nyan. Nyan ka di luar kadar darurat. Watée nyan meumeucabeueng-cabeueng teuk masalah. Leupah jai masalah habéh-habéh. Berarti ureuëng nyang meucabeueng-cabeueng masalah dalam persoalan-persoalan duniawi, nyan Allah hana peduli ureuëng nyoe. Akan neupeubinasa. Arti jih, binasa nyang hana tatupat-tupat teuh Allah hana akan peubinasa tanyoe. Arti jih, tanyoe ka tabloh lam resiko nyang akan binasa. Pakon? Karena pikeran tanyoe dan tuboh tanyoe ka tasibuki deungon persoalan-persoalan nyang hana nilai amal akhirat. فهذا شأن المنهمكين في أشغال الدنيا. Maka inilah kondisi orang yang tenggelam dan hancur dalam kesibukan dunia. Nyoe keuh kondisi. Dunia ke dunia, dunia ke dunia, sampai berakhir kehidupan. Hana habéh-habéh. Meusambong-sambong, hana meupat piôh. Dah hanjeuet piôh pih. Peue jeuet tapiôh aju barangkaho. Tapike nyoe, tapi dudoe han tatuoh pih, han tatuoh piôh. Meusambong jih. Timoh masalah. Gara-gara nyan timoh masalah, meunyoe tapiôh meurasa rugoe dan sulit untuk tapiôh. Teuk tanyoe tameukat nyang hana nilai amal hinan. Hana niat-niat kebaikan, hana perilaku-perilaku baik nyang jeuet keu ibadat, jeuet keu amal kebaikan akhirat. Han ék bersikap adil, han ék bersikap ihsan, han ék bersikap syafaqah ala din untuk membantu agama. Akhir jih hanya untuk kebutuhan dunia, nyan han jeuet keu amal teuh. Malah bermacam kezaliman talakukan hinan untuk mencapai keinginan dunia. Di saat tameukat peureulée laba, maka tanyoe kadang-kadang deuh laba bak tapeungeut gob, deuh laba bak melakukan kezaliman. Arti jih dudoe peue? Hanya terjerumus kepada kerugian akhirat. Maka hancurlah fungsi dunia mazra'ah lil akhirah. Ka leupah rugoe teuh. Nyoe kondisi. Ha, dan bisa tagambarkan keudroe teuh. Cuman teuk selalu geutanyoe pandangan nyang beutôi nyan dipeusesat ngon pandangan laén. Tapi beugai ka hana maju tanyoe. Kan nyan masalah. Keumajuan ureuëng Islam na peunafsiran droe. Arti jih tanyoe ureuëng Islam, nyang peunteng bék sampai dunia geutanyoe meuhancurkan akhirat. Nyan nyang inti. Untuk seulamat, Kiban makna kadar darurah? Makna kadar darurah sebatas yang menjadi penunjang untuk amal akhirat. Untuk memperkuat akhirat. Watée ureuëng Islam ka geumeuprang, miseue jih, ka peureulée seunjata, nyan ka darurah. Meunyoe hana peureulée muprang, peureulée pajoh bu untuk ibadah. Watée peureulée muprang ka peureulée seunjata, kan peureulée modal nyang leubeh besar. Modal nyang leubeh besar nyan ka darurah nyan. Miseue nyan contoh. Meunan cit untuk membuat kekuatan kebaikan-kebaikan laén. Karena lé Allah peugah, "Jahidu bi amwalikum wa anfusi." Artinya amwal menjadi amal, anfus juga menjadi amal. Nyan nyang inti. Geupeugah inoe kadar darurah, bék terjebak kepada hal-hal yang hana manfaat u akhirat. Gadôh fungsi ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Nyan nyang inti. Tanyoe harus kuat. Taperkuat dunia menjadi mazra'ah lil akhirah. Artinya, bék geutanyoe tatafsirkan dunia yang kuat adalah dunia yang sesuai dengan nafsu amarah tanyoe. Nafsu lawamah tanyoe, kan nyan penafsiran dunia. Dunia yang kuat adalah dunia yang menyelamatkan, tidak menghancurkan masa depan. Nyan nyang hebat. Jadi, bék taterjemah lé geutanyoe dunia keu dalam konsep iman. Ureuëng meuiman na persepsi droe teuntang dunia. Ureuëng nyang gelap deungon keukufuran, lam keugelapan keujahilan, geuhnyan meunurot nyang geutafsirkan dunia. Jadi, tanyoe bék ikot-ikot tatafsirkan dunia, dunia nyang salah. Nyang abéh tuoh fungsi dunia, Allah sendiri nyang ciptakan dunia. Maka taikuti mantong sistem Allah pencipta dunia, bék taikuti pemikiran nyang jahil, nyang gelap. Muphom, kan? Beda ureuëng, beda darurat. Ureuëng sehat hana darurat keu ubat. Ureuëng sakét ka darurat keu ubat. Nyoe ka sakét, berarti ubat nyan ka jeuet keu hajat untuk peupuléh sakét mangat sehat beuramal. Ureuëng sehat na darurat mita keu ubat? Hana. Jadi tergantung darurat peue persoalan. Beda darurat dengan beda kondisi, beda darurat dengan beda tempat, beda darurat dengan beda zaman. Nyan geupeugah kondisi ureuëng nyang beutôi-beutôi tenggelam di dalam dunia. Wa tanabbaha lidzalika taifun, dan terjaga bagi demikian oleh satu kelompok. Fa'aradu 'anid dunya, maka berpaling mereka itu daripada dunia. Nyan bunoe ka saboh ilée ureuëng sisat. Nyoe na saboh peureuté teuk. Oh, ma nyan donya mandum. Maka geucok kesimpulan, bék lé tapicrok, nyoe tapicrok akhirat. Nyan bék tapike ka selesai. Fahasadahumus syaitan, maka didengki akan mereka itu oleh syaitan. Walam yatrukhum, dan tidak membiarkan ia akan mereka itu. Nyan watée ureuëng ka geucok kesimpulan, nyoe ka kupaleng dari donya lôn. Nyoe mita akhirat. Syaitan tetap itarget tanyoe. Han dibiarkan tanyoe beutôi. Tetap ipeusisat. Nyang ujong beugagal tanyoe. Bék tapike asai nyoe lôn ka kumita akhirat hana meudonya lé. Ka beureh, oh gohlom nunggu. Gohlom, salah-salah rhot lam ruhueng laén lom keudeh. Eh? Pakon na syaitan ipeusisat. Wa adallahum fil i'rad aidan, dan ipeusisat mereka itu pada i'rad pula. Lheueh nyan bak picrok akhirat hinan ka sisat lom. Rhot ho laén cit lom. Hatta inqasamu ila tawaif, sehingga berbagi-bagi mereka itu kepada bermacam kelompok. Nyan hinan watée i'rad dari dunia, nyan macam-macam kelompok lé. Sisat bak keubah donya. Salah lom. Beukiban ka tapaleng dari donya, salah lom. Hah? Nyang keu lagée salah ureuëng meuubat. Ka geutuka ubat mantong di salah, harôh salah ubat lom. Udah salah ubat yo, tuka ubat laén, ubat laén pih salah lom. Ha. Fazannat taifatun annad dunya daru bala'in wa mihnatin, wal akhiratu daru sa'adatin likulli man wasala ilaiha, sawa'un ta'abbada fid dunya aw lam yata'abbad. Maka isangka lé saboh peureuté, bah sungguh dunia itu negeri cobaan dan ujian, dan akhirat negeri bahagia bagi setiap orang yang sampai kepadanya akhirat. Bersamaan ibadat ia pada dunia atau tidak beribadat ia. Nyang peunteng tanyoe bék meudonya. Nyan ka timoh lom. Nyang peunteng tanyoe bék meudonya. Ibadat hana payah tadi. Nyang peunteng tanyoe bék meudonya. Boh ibadat boh hana. Nyang peunteng kan tanyoe até beu akhirat. Ya. Padahai kan gobnyan neupeutimang beu-o. Peucrok donya hék that. Ha, that can. Akhirat mantong. Tapi ibadat hék geuh cit. Dudoe timoh pikeran meunoe. Nyang peunteng até, Allah ka geuteu'oh até geutanyoe. Hana payah ibadat tadi. Ka timoh saboh masalah teuk ka itugom lom lé syaitan. Sehingga nyang peunteng hati. Padahai hana geuteupeue gobnyan bahwa ibadat-ibadat nyang geupeurunoe lé syariat nyan, nyan mandum untuk mengobati hati, berhubungan jih. Nyang rahasia jih syariat nyang teupeue. Meuhan hana teuibadat sahabat. Kiban nyang peunteng hati. Sementara hati nyoe berkorelasi, berhubungan dengan ibadah. Peue fungsi la ilaha illallah, peue fungsi sembahyang dalam memperbaiki hati? Berfungsi mandum mata nyan. Nyang ureuëng hana iéleumé han geuteu'oh fungsi. Tetapi bagi ahli iéleumé geuteu'oh fungsi nyan, nyang paleng teu'oh adalah para rasul. Jih na rahasia droe. Persis lagée geutanyoe ureuëng biasa han tateu'oh fungsi ubat. Bagi ureuëng nyang teu'oh ubat geuteupeue fungsi kan. Jadi bék geutanyoe tapeugah nyang peunteng sehat, hana payah pajoh ubat tadi, dak pajoh ubat nyang peunteng ka sehat. Padahai baru sehat beuna ubat. Syariat itu semuanya berhubungan dengan obat hati. Engkau Junaid Al-Baghdadi watée geukalon ureuëng maksiet, "Qul la ilaha illallah." Geukalon peuminum arak, "Qul la ilaha illallah." Arti jih berkorelasi memperbaiki hati nyang maksiat, nyang cenderung kepada taat, berfungsi dengan zikir la ilaha illallah. Meunan cit ibadat nyang geupeuwajéb leubeh lom. Maka ureuëng nyang jak pike ngon akai droe geuh agama nyoe han nyambung, han trok. Karena rahasia gaib, rahasia ketuhanan han mampu dengan sebatas kemampuan akal tanpa dibantu oleh syariat yang langsung dari Allah. Tapi watée ureuëng paleng donya, itimah laén, nyang peunteng até beurah, na payah ada ibadat ka geutuléh deh lé Allah. Hai, soe nyang geutuléh ceulaka, ceulaka, soe nyang geutuléh bahagia, bahagia. Ka lheueh geutuléh deh, hana payah ibadat lé. Ya, hana meuné pikeran nyan. Man iteumé lé ureuëng beu-o ibadat peundapat nyan, kan leupah cocok, sesuai ngon beu-o. Ya, ka keuh jeuet aliran nyan dia beutôi. Padahai ka jameun beu-o geuh. Heh? Nyan timoh lagée nyan. Ujong jih peue? Bagi ureuëng-ureuëng nyang mengikuti hawa nafsu, agama nyoe hanya geuikuti nyang sesuai ngon nafsu. Maka timohlah liberalisme. Ha, liberal nyan ka teujadi bak agama Yahudi seubeuna jih, konsep liberal Yahudi. Dudoe konsep liberal Yahudi nyan ipakek konsep nyan lom, keusesatan nyan ipakek untuk Islam. Hai ureuëng teungoh memang beu-o ibadat, teungoh peucrok nafsu, itamong peundapat nyan han cocok. Cocok aju. Fara'au anna shawab fi ayaqtulu anfusahum lil khalas mihnatid dunya. Maka melihat mereka itu bahwa sungguh yang benar pada bahwa membunuh mereka itu akan nafsu-nafsu mereka itu untuk melepaskan diri daripada ujian dunia. Nyang peunteng tanyoe bék meuikat ngon donya. Tamita akhirat, tapi hana payah ibadat. Padahai nyan donya cit dudoe. Wa ilaihi dhahaba tawaiful ubbad min ahlil Hindi. Dan kepadanya berpendapat oleh beberapa kelompok daripada ureuëng-ureuëng ahli ibadat daripada ahli Hindi. Nyang masa Imam Ghazali, timoh aliran nyan di Hindia. Ka timoh ata nyan. Padahai peue? Ka digoda lé, ka dibisik lé syaitan. Fahum yatahajjamuna 'alan nar wa yaqtuluna anfusahum bil ihraq. Maka mereka itu, terjun mereka itu di atas api dan membunuh mereka itu akan diri-diri mereka itu dengan membakar. Sehingga awaknyan meunoe peucok donya, sehingga lala apui yue teuk droe. Ya, untuk i'rad dari dunia. Dunia ka timoh ata nyan. Ai na ureuëng ikot cit. Bék tapike hana ureuëng ikot. Teutap na teuh lam kawan nyan. Nyang kosong-kosong nyan ikot teuh. Cocok ju meunan. Wa yazunnuna anna dzalika khalasul lahum min mihanid dunya. Dan menyangka mereka itu bahwa demikian terjun di atas api itu melepaskan bagi mereka itu daripada cobaan dunia. Nya ka saboh peureuté, ka timoh. Aneh memang, tapi kejadian. Wa zannat ta'ifatun ukhra, dan disangka lé peureuté laén lom, annal qatla la yakhlusu, bah sungguh membunuh diri tidak melepaskan, ya, nyan kon solusi, ya, teudroe apui poh droe nyan kon solusi, nyan ka kheun ureuëng laén lom, ka geupeusalah ata nyan. Tapi lé peusalah gob droe hana beutôi cit. Gob salah, hai gobnyan pih salah cit. Sama-sama salah, malaén macam salah. Bal la budda awwalan min imatati sifatil basyariyah. Tetapi tidak boleh tidak pada kali pertama daripada mematikan sifat-sifat manusia. Sifat kemanusiaan. Ha, na pendapat laén lom. Yang penting tanyoe sifat manusia nyoe, bawaan nafsu manusia nyoe, nyoe tapeumaté. Bék taikuti gaya udeb manusia normal. Nyan baru tanyoe leupah dari cobaan, wa qata'aha anin nafsi bil kulliyah, dan memutuskan akannya sifat daripada nafsu dengan secara keseluruhan. Sehingga ubena keinginan nafsu koh mandum, peumaté abéh. Wa anna sa'adah fi qat'i syahwat wal ghadab, dan bah sungguh kebahagiaan pada koh keinginan dan marah. Bék beungéh, dumpeue bék beungéh gobnyan. Peue peubuet gob bék beungéh, adak peubuet salah, dosa bék cit beungéh. Hana beungéh-beungéh, sapeue hana beungéh, geukebiri kaya asée aju. Beurangkapeue jeuet, nyan nyang beutôi. Summa aqbalu alal mujahadah. Kemudian menghadap mereka itu di ateueh mujahadah. Sabab peue? Nyoe bék ikot syahwat. Bék beungéh-beungéh. Lheueh nyan kiban teuma menghadap di ateueh mujahadah. Mujahadah teuk. Wa syaddadu ala anfusihim. Dan memberatkan mereka itu di ateueh diri-diri mereka itu. Sehingga kelewatan bak mujahadah. Hana pajoh bu lé, hana sapeue pih, ie hana jieb lé, abéh peuteun abéh. Ha. Ho ujong jih, hatta halaka ba'duhum bisyiddatir riyadah. Sehingga binasa sebagian mereka itu dengan bersangatan riyadah. Ka sakét, ka pansan, ka macam duna nyang ka maté. Maté bak brat that riyadah, ya, hana pajoh makanan, hana sapeue pih. Sehingga meuninggai geuh. Nyan pih ka salah cit. Kon hayeue nyan. Nyan ka sesat. Wa ba'duhum fasada aqluhu wa janna. Sebagian mereka itu rusak akalnya dan gila. Na sampai pungo. Bak brat that mujahadah nyan ka pungo. Jadi keuneuk lheueh buet mita kebahagiaan, dudoe ka keugilaan. Ya, salah, salah nyan. Persis lagée ureuëng peuubat kabor keu buta. Karena salah peuubat. Meudeh na treb bacut teuk, ka buta. Gara-gara tapeuubat ka bagaih maté. Meudeh treb bacut teuk maté. Bak lheueh operasi ka maté. Wa ba'duhum marada, sebagian mereka itu sakét, ka sakét. Sakét lé tika, mumet lé, ka mujahadah teuga that dudoe. Dudoe beuteuti lam tika, hana beudôh-beudôh. Leubeh ibadat-ibadat lam tika tu. Wansadda alaihi tariq fil ibadah, dan tertutup di atasnya oleh jalan pada ibadat, sehingga ka keuh hana mampu, karena ka kelewatan, ka reuem peunyakét. Nyan contoh, nyan saboh keulompok. Wa ba'duhum ajaza an qam'i sifat bil kulliyah. Sebagian mereka itu leumoh daripada menghancurkan sifat dengan kulliyah. Na sebagian teuk meunoe lagée, geupeubuet-peubuet na hai. Bunoe geupeugah kan, lawan nafsu abéh lén, sehingga rhot keu pungo, rhot keu sakét, rhot keu meuninggai. Nyang sidroe teuk meunoe aju, bék lawan nyan lom. Lagée hai nyang lawan. Mubacut ju hana ait lawan nafsu, hase, tapi-tapi hase. Fazanna anna ma kalafahu syara' muhalun. Maka menyangka ia bah sungguh barang geutaklif akannya lé syarak itu mustahil. Ha, nyan ata geupeugah syarak, nyan ata hana. Hana mungkin. Nyang peugah-peugah nyang keu-keu. Nyang ka timoh lom. Ka timoh saboh masalah teuk. Nyan hana mungkin. Oh, na goe ureuëng jih, hai nyan keuh reutak-reutak ureuëng jih, keuh reutak geutanyoe. Ya, dudoe woe keutan si, bak peugah-peugah lagée nyan tu reutak-reutak ureuëng jih. Untuk reutak-reutak geutanyoe nyan keuh nyan. Teuh hana peue ta-useuha keunan. Hana idéh. Nyan ka italbis lé syaitan. Ka mubalek pikiran. Ka berbicara hana mungkin. Wa anna syar'a talbisun la aslalah. Dan bahasa syariat itu talbis, tiada dasar baginya. Fa waqa'a fil ilhad, maka jatuh ia pada ilhad. Ka jeuet keu mulhid, mengingkari. Hana mungkin, ya, agama nyan sikoe, ya. Nyan ka timoh pikiran meunan. Hana rasional sagai. Macam-macam alasan. Ha, pelanggaran nyan sama dengan agama nyan untuk melanggar hak-hak manusia. Nyan saboh teuk. Wa zahara li ba'dihim anna hadzat ta'ba kulluhu lillah. Dan zahir bagi sebagian mereka itu, bahwa sungguh ini payah itu semuanya bagi Allah. Boh ka nyoe tatheun-theun payah nyoe, kan untuk Allah nyan. Ka timoh pikiran meunan. Wa anna Allah Ta'ala mustaghnin an ibadatil ibad. Dan bahwa sungguh Allah Ta'ala itu terkaya daripada ibadat ahli ibadat. Allah hana peureulée ibadat nyang keu ahli ibadat. Hana payah, hana meuhajat sapeue Allah. Allah kan maha kuasa, Allah maha sempurna. Keupeue geuibadat geutanyoe? Allah ka maha kuat nyang ka sempurna. Mai deungoe lé ureuëng hana iéleumé, nyan pih beutôi. Ka ikot lom. Lagée peugah idéh peue? Meunyoe lam Quran ka geupeugah, meunyoe tatulông Allah, Allah geutulông ta. In tansurullah yansurukum. Kiban makna tulông Allah? Doi peugah lé ureuëng laén, hana jiteupeue peue na Quran nyan. Makna tulông sang Allah ka leumoh payah jak tulông. Doi peugah ureuëng laén, Allah hana payah tatulông, ka seb peue tatulông. Bela Allah kah, bela agama, ka geubela keudroe geuh Allah, keupeue tabela lé geutanyoe? Allah Maha Kaya. Peue payah urusan bela tanyoe? Nyang keuh tutoe-tutoe meunan, padahai hana muphom masalah, hana muphom tauhid, hana muphom rahasia keutuhan, han tateu'oh sistem Tuhan dalam alam nyoe. Ka itimoh pikeran sisat nyan. Man di saat ureuëng nyoe hana dasar iéleumé, kan teupeungaroh. Hana iéleumé. Bék tapike geutanyoe ka na tabeuet, ramé that nyang hana beuet. Peue-peue nyang ipasoe lôt. Hai, glah kosong ko peue-peue tapasoe tamong. Lahé lah lagée nyan. Wala taziduhu ibadatu muta'abbidin, dan hana meleubihkan akannya Allah oleh ibadat ureuëng nyang beuribadat. Fa'adu ila syahwat, maka kembali mereka itu kepada syahwat. Dudoe kawoe u syahwat. Dudoe phon keuneuk ibadat, dudoe ka itimoh pikeran nyan kawoe u syahwat. Itimoh pikeran lagée nyan. Artinya ka picrok donya wasalaku maslakal ibahah, dan menjalani oleh mereka itu akan jalan ibahah. Jadi keuneuk leubeh peuti picrok dari donya nyoe, dudoe geucok jalan ibahah. Haleue mandum. Dumpeue haleue geuh nyan. Nyang keu jeuet keu salek buta kana. Haleue mandum, ata Allah mandum. Mandum-mandum ata Allah. Hai teuk na ayat, "Allazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a." Allah geujadikan keu gata barang lam bumoe seuluruhnya jami'a. Keu geutanyoe mandum ya. Ha, maka nyoe nyan ata geupeugah lé Allah mandum nyoe. Nyang keu geutanyoe mandum ya. Haleue mandum. Ayat di kana. Eh? Keu masalah na larangan jih nyan hana pike nyan. Ini na ayat ni. Pun na peureulée na sabab lam ayat nyan. Wa tau basata syar'i, dan melipat mereka itu akan keluasan syarak wal ahkam dan segala hukum. Hana pakek lé. Nyang aturan syariat nyan hana lé nyan. Hana berlaku lé. Wa za'amu anna dzalika min syafa'i tauhidihim. Dan mendawa mereka itu, bahwa demikian daripada bersih tauhid mereka itu. Ya, nyoe keuh nyang tauhid nyang beutôi nyoe ka trok bak hakikat. Ya, nyan ureuëng jih nyan tingkat-tingkat rendah, hana muphom. Nyoe ka trok bak tingkat laén, nyoe bék peusaban jih awak jih nyan gohlom muphom, gohlom trok bak hakikat. Nyoe kamoe ka bak hakikat nyoe. Ka sisat lom. Nyan mandum bak peucrok akhirat cit. Bak peucrok-peucrok akhirat ka keunan rhot. Eh? Pakon na talbis syaitan. Haitsu i'taqadu annallaha mustaghnin an ibadatil ibad. Sehingga sekira-kira mengiktikad mereka itu bahwa sungguh Allah itu yang terkaya daripada ibadat para ahli ibadat. Hideh sisa. Man tapike deh, ma mungkin meunan. Ma han keujadian dum. Han keujadian nyang aneh-aneh dum reo. Arti jih peue? Nyan han mustahil. Mustahil sesat bak ureuëng teupeutunyok. Aneh lah ulée geuh. Bak ureuëng hana teupeutunyok, biasa meunan. Nyang geupeusesat lé Allah. Nyang ka saboh. Nyan contoh. Wa zanna ta'ifatun annal maqsuda minal ibadah al-mujahadah hatta yasilal abdu biha ila ma'rifatillahi ta'ala. Dan disangka lé saboh keulompok teuk, bah sungguh maksud daripada ibadat mujahadah sehingga sampai hamba dengannya mujahadah kepada makrifah Allah Ta'ala. Hai man kan beutôi. Ya, boleh. Maksud ibadat kan mangat trok bak makrifah, tujuan untuk safaul qulub, bersih hati, makrifah. Nyang keu nyan tujuan ibadah. Peutrok keunan. Nan ka beutôi. Tetapi nyang salah pakriban? Fa idza hasalatil ma'rifah faqad wasala. Maka apabila hasil makrifah, maka sungguh sampai. Wa ba'dal wusul yastaghni 'anil wasilah wal hilah. Dan setelah sampai, terkaya ia daripada wasilah dan hilah. Watée geutanyoe kana makrifah, nyan ka hana payah lé ibadat. Oleh nyan, na nyan pih geuanggab keudroe ka makrifah, padahai ada lé peuleumah, peuleumah lé Iblih, ka makrifah. Padahai ada ibadat peuleumah lé geuntut. Ha? Berarti hana payah ibadat. Ka itu meunan lé syaitan. Padahai makrifah sahabat nyan pane na generasi laén nyang kuat makrifah. Tapi ureuëng nyan ka ibadat cit. Fataraku sa'ya wal ibadah, maka meninggal mereka itu akan usaha beramal dan ibadah. Wa za'amu annahu irtafa'a mahalluhum fi ma'rifatillah. Dan mendakwa mereka itu, sesungguhnya telah tinggilah tingkatan mereka itu pada makrifah Allah Subhanahu. An ayyamtahinu bitakalifi, daripada bahwa menguji diri mereka itu dengan bermacam taklif. Sehingga dakwa droe, nyoe lôn ka trok tingkat makrifah, han payah lé ikot-ikot dah kewajiban laén lé, ka bebas. Ka gadôh kewajiban. Wa innamat taklif ala awamil khalqi, dan hanya saja taklif di ateueh awam makhluk. Ha, jadi taklif nyan hanya untuk ureuëng awam mantong. Tanyoe ka tingkat-tingkat tinggi hana payah lé, seumayang hana payah lé, ibadah hana payah lé. Ya, sabab ka tingkat tinggi. Ya. Meunan-meunan nyan contoh. Bermacam-macam uroe nyoe takalon ngon mata ulée teuh. Hah? Macam terjadi. Nyan ka jameun ka geuceurita. Ka keujadian ata nyan. Peue lom uroe nyoe, nyang keuh meusambong-sambong dum, bermacam pemikiran-pemikiran yang menyesatkan. Bermacam aliran. Timoh ata nyan mandum. Jadi kok hék teuh. Maka payah tameudoa bak Allah. Beurôh nyang beutôi, kôb jai. Lagée bak simpang kôb jai jalan, hana dhom tamong pih. Peue keunoe, peue keudeh, toho nyang rot keu mumang teuh. Wa wara'a hadza madzahib batilah wa dalalat hailah yatulu ihsa'uha ila ma yablughu naifan wa sab'ina firqatan. Dan di belakang ini bermacam mazhab yang batil dan kesesatan yang luar biasa, yang berat. Panjanglah oleh menghingganya hingga barang sampai lebih dan 70 peuté. Melebihi 70, leubeh kôb jai peuté. Peuté-peuté sesat macam model, macam bentuk dum terjadi. Masa Nabi saboh sagai dudoe meupisah, meucabeueng-cabeueng, iman neuk keunoe, iman neuk keudeh, macam model tu. Kôb jai sesat. Wa innaman naji minha firqatun wahidah. Hanya saja yang lepas daripadanya kesesatan itu kelompok nyang saboh. Padahai saboh kelompok sagai nyang keumeunangan, nyang beutôi dari le-le nyan. Teuh nyang beutôi, wa hiya salikatu ma kana alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabuh. Dianya itu yang menjalani barang yang ada di ateuehnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Teuh nyang beutôi, nyang beutôi adalah aliran nyang geujalani lé Rasul dan sahabat. Karena sahabat ureuëng nyang langsung geugembleng lé Rasulullah nyang langsong teurimong bak Rasulullah, nyang han mungken salah peunafsiran. Salah pikir, salah tafsir, salah terjemah, hana mungken. Nyang keuh aliran nyan nyang beutôi. Keujeuet ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah sangat geujaga silsilah nyan beumeusambong, bék sampai meulenceng. Silsilah nyan, silsilah ileumé, silsilah tarekat, nyan meusambong bak Rasulullah, harus turunan idéh. Ha, bék turunan pat laén. Jadi tanyoe mita ileumé nyan harus jeulaih gurée. Han jeuet ngon Google. Ha, bak Google inan teubeurangkat jeuet tamong. Ha? Apa-apa lah, jeuet tamong keunan. Tuléh laju pun tuléh hom. Maka bahaya ureuëng nyoe. Peue-peue nyang tatanyong na ngon jaweueb inan, keu beutôi hom ilée. Keujeuet peugah ureuëng nyang hana gurée, "Man la syaikha lah, fasyaitanu syaikhuh." Nyang igiring lé syaitan, igiring, igiring, igiring. Karena tanpa guru. Hana jeulaih silsilah. Islam kan meunan. Nabi geucok dari Jibrail, Jibrail geupeutreun bak sahabat. Sahabat nyan ikot lagée peugah lé Rasulullah. Hana ikot keu laén. Lheueh nyan geuturunkan keu tabi'in, meunan lah turun temurun. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab. Ilmu majma.